Избеит амикрофон. Уахгьы-ҽынгьы ақалақь аӡыканал ахь иасуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷым. Дара зегьы еиуеиԥшым ацхыраара рҭахуп. Џьара аӡымҩа ангага ԥсахтәуп, даҽа џьара аӡы ахьацәцо ҟаҵатәуп, ҭыԥқәак рҿы аӡыршьҭрақәа рыцқьатәуп. Ажәакала, ари ахырхарҭа аганахьала ақалақь уааԥсыра зыргәамҵуа маҷым. Убас Аҟәа ақалақь Алашарбага аҳабла, Адлеиба ихьӡ зху амҩа, ажәбатәи абжьаларҭаҿы инхо изларҳәо ала, 40 шықәса раԥхьа рнапала иҟарҵаз аӡымҩа ангага акырџьара иацәцо иалагеит. Ари амҩаҿ инхо ауааԥсыра аҳҭнықалақь ахадарахь аҳәара ҟарҵеит ари аҭагылазаашьа арҽеиразы. Абыржәы шьҭа ҩышықәса ааҵуеит абри, нас, аӡымҩаԥгага ишьҭаз атрубақәа иххеит, аӡы рыцәцон. Убри нахҟьаны асфальт иқәҵаны иҳамазгьы шыҟоу жәбо. Городское собрание аҷкәын Иракль Ҳачхалиа Ухниуа ҳиҳәеит, ҳхаҵгыл, ҳаиҭаҳә, инаганы аиҳабырараҿы ԥсыхәа ахьынӡазамоу, абри ԥыҭк иҳацхраартә еиԥш, алшарақәа шыжәбо зегьы иҳамаӡам. Шыжәбо еиԥш аҷкәынцәа аарышьҭит. Даара ибзианы аус руеит, ирыдырҵаз, иахьынӡарыдырҵаз, ирырҭаз ала зыҟаҵара иаҿуп. Аихатәы аӡымҩаԥгага ажәытәтәи иҵаз ыҵырхын уажәы, нас, ҿыц уа атехнологиа зуауала, пластмасстә абри, нас, иӷәӷәоу, ибжьымсуа рҳәеит, иҵаҵаны ишәзаҟаҳҵоит рҳәан, абри иаҿуп. Аҟәа ақалақь акоммуналтә усбарҭа анапхгара анапынҵала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хацнаркит арҽеира аргыларатә усбарҭа. Иԥсаххеит 100 метрак иҟоу аӡымҩангага. Хымш раҟара ҵуеит ҳаҿуижьҭеи, иахьа ҳалгоит ҳәа сгәы иаанагоит. Зегь аӡы раҳҭахьеит, фактически абра аӡәык-ҩыџьак аанхеит. Ну, ҳус наҳагӡоит иахьа. Ус иаанҳмыжьӡеит ҳара, мышкы аӡы рмоуртә еиԥш, аамҭала, там, 2-3 асааҭ рҟынӡа, ҿыц анышьҭаҳҵоз, уаанӡа ажәытәала аӡы роуан, переключение анаҟаҳҵоз, убысҟантәи амомент 2 асааҭ ракәхап, фактически, ӡыда иахьаҟаз. Иахьазы Алашарбага аҳабла Адлеиба ихьӡ зху амҩаду ажәбатәи абжьаларҭаҿы аӡымҩангага аԥсахразы аусура еилашуеит. Анаҩс ауааԥсыра еимԥҟьарада аӡы роуларазы. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Алекса Баструков, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра.